Чӑваш Енре пенси ҫулне ҫитнисенчен чӗрӗк пайне спорта явӑҫтарасшӑн. Республикӑра ҫак тӗллеве мӗнле пурнӑҫлама палӑртнӑ? Тата тивӗҫлӗ канӑва тухнисене халӗ сывӑ пурнӑҫ йӗрки мӗншӗн ытларах илӗртет? Кун пирки сывлӑх ҫулӗпе кӑларӑмра каласа кӑтартӑпӑр. Сирӗнпе эпӗ, Ирина Николаева, ырӑ кун пултӑр. Экспертсем тӗпчесе палӑртнӑ тӑрӑх, пӗлсе апатланни, сиенлӗ йӑласене пӑрахӑҫлани, ҫав хушӑра ӳт-пӗве физкультурӑпа пиҫӗхтерни кун-ҫула вӑрӑмлатма, ватлӑхра та харпӑр хӑйне аван туйма пулӑшать. Ҫавна май республикӑра сывӑ пурнӑҫ йӗркине кӑмӑллакансен йышне ӳстерме шутлаҫҫӗ. 2024 ҫул тӗлне Чӑваш Енре пурӑнакан кашни тӑваттӑмӗш пенсионера спорта явӑҫтарасшӑн. Физкультура министерстви ятарлӑ стратеги туса хатӗрленӗ. Унпа килӗшӳллӗн республикӑра ҫӗнӗ спорт ҫурчӗсем, бассейнсемпе стадионсем, спорт лаптӑкӗсемпе йӗлтӗр ҫулӗсем тумалла. Ҫитес ҫулсенче сывлӑха ҫирӗплетмелли 4,5 ытла объект хута ямалла. Ҫав хушӑра аслӑ ӑрурисене бассейнсемпе тренажер залӗсене тӳлевсӗр ҫӳреме май туса парасшӑн. Тивӗҫлӗ канурисем спорт залӗсенче ҫын сахалрах чухне укҫа тӳлемесӗрех сывлӑхне ҫирӗплетме пултараҫҫӗ. Ҫӗрпӳ районӗнчи Иван Емешев сывлӑхлӑ пуласси нумай чухне ҫынран хӑйӗнчен килет тесе шухӑшлать. 69 ҫула пуснӑскер патвар та тӗреклӗ. Ҫамрӑклах спортпа туслашса сывӑ пурнӑҫ йӗркине суйласа илнӗ. Килкартишӗнчи кулленхи ӗҫ ҫан-ҫурӑма самай ҫирӗплетет, тет Иван Александрович. Отставкӑри подполковник 30 ҫул следстви изоляторӗнче тӑрӑшнӑ. Халӗ хӑй тӗслӗхӗпе ҫитӗнекен ӑрӑва тӗрӗс ҫул ҫине тӑма пулӑшать. Какая погода хорошая. Так, ладно. Вперед, ну. Шӑмшака хускатмасан ватлӑх пусса пыни палӑрать тесе шутлать Иван Емешев. Ҫавӑнпа кашни ҫӗнӗ куна гимнастика туса ырӑ шухӑшсемпе тата савӑк кӑмӑл-туйӑмпа пуҫлама тӑрӑшать. Кӑҫал вӑл 69-мӗш ҫуралнӑ кунне паллӑ тума хатӗрленет. Анчах хӑйне чылай ҫамрӑкрах туйнӑран хӗпӗртенине пытармасть. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине суйласа илнӗскер ҫӗр ҫула ҫитес тӗллевлӗ. Пурнӑҫа юратакан ҫын эпӗ. Эп ҫынсене те калатӑп. Хӑвӑра хӑвӑр уважать тӑвӑр теп, хисеплес пат теп, юратмалла хӑвӑра хӑвӑр теп. Кам юратмасть, хӑйне хисеплемест, эрех ӗҫсе, табак туртса вӗсем хӑйсен сывлӑхсене питӗ пӗтереҫҫӗ. Табак туртнӑ тенӗрен чиккӗ ҫиме карӑм та, туртса пӑхрӑм та, тутлӑ мар. Пӑрахрӑм, пӗр нихҫан та ҫимен. Эп аннене сыватчӗ те, сӗтеттӗмччӗ те, эп сӗт ачин вӗт, сӗтпе пӗҫнӗ. Тӗл лартнӑ Ҫӗр ҫултаран пурӑнатне хамаха. Вот ҫав пек каларӑм та хамахам та. И пӑлаха персе никак пулмасть. Хӑвна хӑн мӗн камална. Ҫӗнтер, хӑна ҫӗнтерес пулать. Наяна пӗтерес пулать и давай заниматься спортпа теп. Иван Александрович пахчинче ятарласа спорт лаптӑкӗ хатӗрленӗ. Уҫӑ сывлӑшра хусканусем тума кӑмӑллӑ. Ансат тренажерсемех усӑ курать. Киресемпе алӑ вӑйӗ виҫмелли хатӗре тахҫанах туяннӑ. Йывӑҫ сак ҫине тӗревлесе ҫан-ҫурӑмне ҫирӗплетет. Ӳт-кӗлеткене тӗреклетмешкӗн хутран-ситрен мар, тӑтӑшах ӗҫлемеллине тӗпе хурать. Ҫавна май таҫта кайса килмелле пулсан ҫуранах е велосипедпа ҫитсе ҫаврӑнать. Хӗлле вара йӗлтӗр сырса уҫӑлма тухать. Ку таранччен, пандеми тапхӑрӗ пуҫланиччен, бассейна та ишме тӑтӑшах ҫӳренӗ. Спортпа аслӑ ҫулти физкультурник яш чухне туслашнӑ. Ҫапла майпа ҫӗршыва хӳтӗлеме юрӑхлӑ салтак пулма хатӗрленнӗ. Салтака каймашӑн хатӗрленнӗ хама хамӗпе. Шкулта вӗреннӗ чухнех турниксем пулманччӗ. Тепӗр класа куҫарчӗҫ те унта турниксем пур, брусьясем пур. Ҫынсем курап мӗнлех тунӑ, эп тума пӗлместӗп. Тайка терӗм, Хама пуҫлама терӗм. Килте турник турӑм. Куҫ умӗнче яланах фронтовик ашшӗ тӗслӗх вырӑнӗнче пулнӑ. Александр Емешев паттӑрлӑхшӑн Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин пӗрремӗш степеньлӗ орденне тивӗҫнӗ. Ҫӗнтерӳ хыҫҫӑн тӑван ялӗнче, Куславкка районӗнчи Паланкассинче шкул ачисене физикӑпа математика вӗрентнӗ. Ывӑлӗ ашшӗн вӑрҫӑри хӑюллӑхӗпе хавхаланса ҫар ҫынни пулма ӗмӗтленнӗ. Шкул пӗтерсен Иван Емешев Ҫӗрпӳри ял хуҫалӑх техникумне куҫӑмсӑр майпа вӗренме кӗрсе колхозра автослесарьте ӗҫлени те палӑртнӑ тӗллеве сирмен. Ҫитмӗлмӗш ҫулта унӑн салтака кайма ят тухнӑ. Виҫҫӗр чӑвашпа пӗрле вӑл Германие лекнӗ. Унтан таврӑнсан Шалти ӗҫсен министерствин пуҫлӑхсене хатӗрлекен Ӗпхӳри ятарлӑ шкулӗнче пӗлӳ илнӗ. Ҫавӑнтах мӑшӑрӗпе Шупашкар районӗнчен тухтӑра вӗренме килнӗ Эльвира Алексеевнӑпа паллашса ҫемье ҫавӑрнӑ. Ывӑлпа икӗ хӗр ура ҫине тӑратнӑ. Халӗ сакӑр мӑнукӗпе киленсе пурӑнаҫҫӗ. Эпир пӗтӗмпех согласовать туса пӗр-пӗрне, пӗр-пӗрне уважать туса, ну, маларах калаҫса договориться тӑван. Ҫавӑн пек ӗҫсем тӑвас пӗт, кун пек ӗҫсем тӑвас пӗт тесе. Дедушка, дедушка кӑна тесе ҫӳреҫҫӗ ачи-пӑчисем. Тӗрӗс шутласа илнӗ тесе шутлап вӑт 45 ҫул пурӑнатпӑр ӗнтӗ. Эльвира Алексеевна ӗмӗрӗпе Ҫӗрпӳ район больницинче терапевтра тӑрӑшнӑ. Иван Александрович отставкӑна тухиччен 26 ҫул следстви изоляторӗнче ӗҫленӗ. Кайран тата тепӗр 13 ҫул казначействӑра хуралта тӑнӑ. 60 тултарсан та ӗҫлеме хатӗрччӗ, анчах хуралта аслӑ ҫултисене йышӑнмаҫҫӗ тет. Пӗр чир ҫуккӑ, чӗре чиперех, пуҫсем чиперех. Ман инвалид киртушра ҫӳреп терӗм-ха. Все, мӗнле ӗҫе пӑрахрӑм пятницу, тунтикун уже ӗҫе кармӑ тепӗр Понча ҫӳремесӗ Так тепӗр мӗнле капхан тепӗ. Мӗнле машинсене тоже техосмотр тумасть-ке. Специально пӗтӗм тӗрӗслевӗпе туха, пӗтӗм специалистсене туха, мӗнле, на что упирать тумалла, мӗнле, мӗнле чирӗ, мӗнле пур ҫук тесе, ай, еще вара спокойно. Ӗҫе пӑрахнӑранпа кил-ҫурта хӑтлӑх кӳрессипе тӑрмашать Иван Александрович. Пӗрмай юсаса ҫӗнетмелли тупӑнсах тӑрать. Ҫавӑнпа пӗрлех пахча ҫимӗҫ туса илессине те хӑй ҫине илнӗ. Ҫӗрпӳре пурӑнакан мӑнукӗсем ӑна хаваспах пулӑшма килеҫҫӗ. Ҫакӑ ачасене ӗҫ ҫумне ҫыпӑҫма хӑнӑхтарать. Аслӑ ӑрурисемшӗн те усӑллӑ пулнине палӑртать Иван Александрович. Ӗҫе вӑл уна тӑрса ӗҫлейместӗн, ӑна пӗрчкӗнсе ӗҫлес пулать. Пӗрчкӗнсе спинный мӗнсем мускулсем, кунта ура пӗҫҫисем хытаҫҫӗ, тренироваться тӑваҫҫӗ. А если слабо пулать ӗҫлейместӗн, лапчӑнаймасть, ох, теҫҫӗ, кат ҫӳлеш. Вот кума пире, пире пулӑшать. Ӗҫлени, пахча ӗҫлени. Пире тем более ватҫине кирлӗ вӑл. Хӗрарӑмсем мар нумай ҫул пурӑнаҫҫӗ. Вӗсем постоянно кӗсӗтеҫҫӗ, ӗҫлеҫҫӗ. Чӑваш ҫине выртмаҫҫӗ вӗсем. Вот ҫавӑнпа вӗсем хӗрарӑм нумай ӗҫлеҫ пурӑнаҫҫӗ. Вӗсем тоже вӑл как бы физкультура пек получается. Хоть не ӑнланмаҫҫӗ, но физкультура вӑл. Шалти службӑн отставкӑри подполковникӗ обществӑлла ӗҫре те хастар. Совет ҫарӗн Германири ушкӑнӗнче пулнисен районти пӗрлешӗвӗн, изоляторти ветерансен канашӗн ӗҫне хутшӑнать. Ҫитӗнекен ӑрӑва патриотла воспитани парас тӗлӗшӗпе нумай тӑрӑшать. Ӑна Ҫӗрпӳри массӑллӑ спорт ӑмӑртӑвӗсенче те тӑтӑшах курма пулать. Пӗлтӗр, калӑпӑр, ӗҫпе хӳтӗлеве хатӗр пулнине ҫирӗплетсе панӑ. Эпир группа советский манче службӑн хамӑр хамӑр команда эпир военно-патриотическое воспитаниепе заниматься тӑватпӑр эпир. Ачасем так каппӑр терӗмӗр. Унта тӗрлӗ ӗнтӗ мӗнсӗр пур плавани пур, подтягивани, гири, пурте пур унта. Ой, пӗр ҫӗрте сикмелли те пур, пӗшкӗнмелли пӗлетӗр пулӗ, хай. Все, пӗтӗмпе пит лайӑх, потому что хам хам эпӗ пӗлӗве тума пултаратӑп. Ҫавӑнпа уверен пулнӑ эпӗ. Сӑмах май, ГТО виҫисене пурнӑҫлассипе пирӗн республика ҫӗршывӗпе 26-мӗш вырӑнта. Ҫултан ҫул ҫак ӑмӑртӑва хутшӑнас текенсен йышӗ ӳссе пырать. Ҫав шутра аслӑ ҫултисем те сахал мар. Халӑха массӑллӑ спорта явӑҫтарас тесе 2015 ҫулта ГТО нормисене пама пуҫланӑ. Малтан ачасемпе ҫамрӑксем тата вӑтам ҫултисем унта хутшӑннӑ пулсан 2017 ҫултанпа ҫак ӑмӑртура аслӑ ҫултисем те хастар хутшӑнаҫҫӗ. Республикӑра ҫак хушӑра утмӑлтан иртнӗ тӑхӑрҫӗре яхӑн ҫын ӗҫпе хӳтӗлеве хатӗр пулнине ҫирӗплетсе панӑ. Вӗсенчен ултҫӗр ҫитмӗлӗшӗ нормативсене парса значоксене тивӗҫнӗ. Сӑмах май, ҫак ӑмӑртӑва хутшӑннисенчен чи асли тӑхӑрӑн пӗр ҫулта пулнӑ. Иван Емешев та ГТО виҫисене тултарса тивӗҫнӗ кӗмӗл паллӑпа ҫырлахасшӑн мар. 70 ҫулта каллех ӗҫпе хӳтӗлеве хатӗр пулнине ҫирӗплетме шутлать. Черетлӗ медаль илессишӗн мар, ҫапла хӑйне хӑй патвар пулнине кӑтартать. Тен, ҫамрӑксенчен хӑшне-пӗрне хавхалантарса сывӑ пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑма пулӑшасса шанать. Сывлӑхлӑ пулсан пуринчен пуян теҫҫӗ халӑхра. Ҫавӑнпа куҫ вичкӗн пултӑр, хӑлха лайӑх илттӗр, ал-ура хускалтӑр, чӗре пӗр кӑлтӑксӑр ӗҫлетӗр, ӑс-тӑн ҫирӗп пултӑр, вӑй-хал хушӑнсах тӑтӑр. Сывлӑхлӑ пулни чир-чӗр аптраманнине ҫеҫ пӗлтермест. Ку ырлӑх этеме тулли пурнӑҫпа киленме май парать. Ҫакӑнпа сире сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.